Por cierto, awe mi tin presente banda di mi Franchelle Laclay, señorita Franchelle Laclay. Nos tin tambe señor Gisbert Boekhout. Gisbert Boekhout cu ta director di Departamento di Medio Ambiente y Naturalesa. Franchelle ta un experto riba e ramo di medio ambiente, studia na Hulanda, cu a obtene su masters riba e studie di medio ambiente tambe y algun otro cos. Awe, por cierto, nos kier duna informacion cu otro siman, dia 28 di april, tambe tin un seminario, anto un seminario, un forum eigenlijk, caminda a invita comercio, academia y NGO stakeholders dan, pa bin hunto, pa tin un proyecto cu yama Sustainable Development, no, e The Economics of Ecosystem Services and Biodiversity. E ta un estudio caminda tambe wak y evalua economic objectives dan, environmental objectives, social objectives dan tambe, y nan efecto nan pa cu otro y con nan ta den relacion cu otro. Ta un estudio cu ta wordo patronisa door di un nos compania estatal. Nos kier gradici tambe e compania E, cu yama Seitar NV, cu ta coopera den esaki y ta haci trabou pa por tin fondo nan available pa haci estudio aki, un estudio sumamente importante. Esaki ta un corporate citizen di nos, cu ta Seitar NV, hunto cu gobierno, hunto cu Ministerio di Economia y sigur sigur e Departamento di Medio Ambiente y Naturalesa. E ta asina cu e estudio aki tambe dura casi un aña y mei, si mi ta corecto, e ta wordo asina ehecuta door di Watch Companies, hunto cu Vrije Universiteit di Amsterdam y caminda e persona cu tambe ta encarga pa ehecucion y evaluacion y full proyecto aki, ta señorita Franchelle Laclay, cu ta banda di mi aki nan, y e lo duna mas informacion tocante e proyecto aki. Un bes mas, e ta un proyecto sumamente importante, manera m'a bisa, ta caminda nos tambe e aspecto nan di nos medio ambiente pa cu nos economia y bida socioeconomico na Aruba. A haci un estudio similar, di locual m'a comprende na Bonaire tambe, caminda por saca afo uno e balor di parti di medio ambiente y naturalesa pa e economia, bo pone un balor economico cu esaki, pero tambe e estudio aki lo saca diferente otro aspecto nan afo di medio ambiente, parti nan fragil di medio ambiente, e parti nan importante di nos medio ambiente y con nos tin cu bay om cu esaki y unda nos tin cu bay duna mas atencion tambe pa nos medio ambiente. Den e un programa di 2 dia, e prome dia ta locual nan ta yama e Learning Event, Natural Capital. Anto caminda manera m'a menciona, tin comercio cu a wordo invita, tin academia cu a wordo invita, NGO stakeholders cu a wordo invita. Y tambe ta un programa bastante intensivo pa henter un dia cu un grupo bastante grandi, mi ta kere di mas o menos 60 persona. Ta invita. Y e di 2 dia, e tambe ta un grupo mas chikito, caminda mas in depth, tambe studia, evalua y trece in kaart, ban bisa, e parti e relacion di nos economia tambe pa su medio ambiente y nos naturalesa. Dus mi kier aki nan invita tur hende cu ta den e parti di medio ambiente y cu a wordo invita. Mi no sa, por ta señorita Laclay por laga sa, si tin mas espacio pa otro nan cu tambe cu kier participa den esaki. E ta cuminsa dia 28 di april, 8:30, na MFA na Noord, si mi ta corecto. Dus nos ta en espera pa 2 dia nan aki, cu ta, ban bisa, e comienso di estudio, cu ta dura por lo menos un aña y mei, y despues nos lo tin diferente sesion atrobe cu diferente stakeholders dan, pero caminda professor Peter van Beukering di Vrije Universiteit di Amsterdam tambe lo ta presente djaweps y Of e dia 28 ku i djabièrnè dia 29 ku ta bai ta partisip'é den esaki tambe. Dus ta un proyekto sumamente grandi i un bes mas mi kier a gradisí nos kompania estatal pa su trabounan ku e ta hasi pa nos na Aruba, pero tambe pa su partisipashon den e parti aki komo corporate citizen ku a hasi e posibel ku nos por hasi e estudio aki, ku ta un estudio sumamente grandi i tambe kostoso, pero sumamente importante pa e bida sosioekonómiko na Aruba. Dus e ta bai ta un proyekto hopi, hopi interesante, hopi importante tambe. Kaminda manera mi ta bisa nos ta bai wak ègt e aspekto di nos medio ambiente i naturalesa i kon esaki ta pas den nos ekonomia i tambe kon nos ekonomia ta pas den nos medio ambiente i naturalesa ku nos tin. Den esaki tambe señor Gisbert Boekhout, ku ta hefe, direktor di Departamento di Medio Ambiente i Naturalesa, ta bai partisipá den e ful e trayekto aki di e estudio, ku ta algu sumamente importante ku nos tin tambe den gobièrnu nos ekspertonan ku ta bai partisipá den e estudio aki. Pero tin otro departamentonan tambe, manera departamentonan di ekonomia ku ta bai ta partisip'é den dje, Centraal Bureau Statistiek, en fin, diferente otro departamentonan dep tambe ta bai partisipá den esaki, paso e ta algu hopi integral den ful nos komunidat i eigenlik den gobièrnu tambe, dus nos mester haña mas tantu ku ta posibel. For di e estudio aki tambe nos lo saka informashonnan hopi valioso ku den futuro lo yuda tambe ora nos traha manehonan riba tereno di ekonomia i tereno di nos medio ambiente i nos naturalesa, pero no solamente e maneho pero tambe kon nos por bai monitoreá wak bon kon nos ta bayendo ku nos ekonomia i unda nos tin ku pone nota, pone aksento, duna mas atenshon riba dje i ki ora nos medio ambiente ta wòrdu afektá mas tantu i kiko su e resultadonan di efektonan aki ta. Dus esei ta un di e proyektonan sigur sigur ku mi tambe ta sostené totalmente i lo duna di parti di gobièrnu i ministerio di ekonomia pero tambe di medio ambiente i naturalesa tur koperashon ku nos por duna den esaki. Mi ta sigur una bes e estudio aki kaba pasobra tin un vervolg riba dje, tambe kaminda e lo wòrdu pone den un sistema di dokumentashon ku esaki tambe na fin di dia lo por wòrdu usa den e sektor di edukashon di nos muchanan na Aruba pa mira unu kiko i kon nos medio ambiente n'e momento aki ta, ki su efektonan ta pa ku nos ekonomia tambe i visaversa i tambe pa us'el tambe e material aki den edukashon na skolnan primario, pero sekundario i skolnan mas haltu tambe. Dus e ta algu sumamente importante i e informashon aki lo wòrdu repartí tambe ku komunidat di Aruba pasobra na fin di dia ta nos tur huntu ta parti di Aruba. Nos tur huntu mester sali na vanguardia di e medio ambiente di nos, e protekshon ku nos tin ku duna pa ku nos medio ambiente. Na mes momento tambe promé ku mi pasa palabra pa señora Señorita Laclay, mi kier a tambe bisa ku en bèrdat awe ta Earth Day. Nos tin direktor di DNM, ku ta e Departamento di Medio Ambiente i Naturalesa, ku si mi ta korekto, ta kere ta den diesnuebe setenta tabata e promé Earth Day, 46 aña pasá, kaminda na mundu tabata tin e nesesidat pa e atenshon wòrdu duná e energia di ser humano pa ku su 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 medio ambiente i pa tera i kaminda e tempu ei mi ta kòrda a enfoká masha hopi mes riba planta mata, kuida nos medio ambiente i awe despues di 46 aña bo ta mira tin hopi otro faktornan tambe a bin serka i kaminda eigenlijk mundialmente ta yama tambe pa nos usa ménos Por ehèmpel, rekursonan fosil pa ku generashon di elektrisidat i konvershon di awa potabel for di òf awa salu òf awanan di tera, pero pa nos usa ménos di esei i bai mas den direkshon di usa rekursonan bèrdè ku ta rekursonan alternativa manera bientu, solo, forsa di nos osean òf e diferensha den temperatura ku bo por tin den tera òf Den den awanan di laman. En fin, e e yamada ta pa nos bira mas konsiente kon nos ta bai om ku nos tera. I esaki no ta solamente mi ke bisa nos tera so, pero tambe den nos laman, pasobra na fin di dia bou di nos laman nos tin tera tambe. I e ta sumamente importante pa nos enfoká riba esaki i puntra tur hende pa para ketu awe riba e e dia internashonal mundial di tera pa nos sa kiko nos ta hasi ku nos medio ambiente. Wak rònt di nos mes, pasobra hopi bia tin e tendens ku nos ke kulpa otro pa e medio ambiente ku nos ta afektando. I hopi bia ta kere ku ta gobièrnu so por hasi tur kos, pero e no ta asina. Nos kada un ta parti di nos medio ambiente i nos kada un tin ku sòru pa nos protehá nos medio ambiente. I mi yamada ta awe Pa kada un di nos wak rònt di nos mes, na kas, den nos kurá, kon nos mes ta bai òm ku tera i wak si nos por mantené nos medio ambiente den un kondishon mas saludabel ku ta posibel i hasi ménos uso di materialnan ku ta dañino pa pa nos medio ambiente. Nos sa ku último tempu tin e diskushonnan i e intenshon di gobièrnu tambe huntu ku parlamento ta pa stòp e uso por ehèmpel di sakunan di plèstik. Pero bo tin e phone boxnan, bo tin, enfin, bo tin hopi di e materialnan ei ku na fin di dia ta end up den nos medio ambiente ku ta hasi hopi daño riba tera pero tambe den laman i nos tin ku yega na un momento ku nos ta stop i minimalisá mas tantu ku ta posibel uso di e materialnan aki. Dus un bes mas mi kier a unu bisa tur hende felisitá nan pa ku e dia di tera pero dos pa nos mes Para ketu i mira kada un di nos kon nos mes por kontribuí den mantenshon di nos medio ambiente den un manera saludabel i na momento ku nos ta mira ku tin otronan ku ta hasi malu ku nos medio ambiente pa nos papia ku nan, pero na momento ku esei no ta yuda pa nos tuma akshonnan tambe pa prevení ku repetishon òf personanan por sigui daña nos medio ambiente. Nos no ta kambi'el efe un dia pa otro, pero sí nos tin ku bai traha den e direkshon I aki par di aña nos sa ku nos lo ta hopi mas leu ku nos ta awe. Mi por bisa tambe ku awe nos por ta orguyoso ku Aruba ainda no a yega kaminda nos tur ke wak, pero sí e ta un kambio grandi kompará ku binti, trinta, kuarenta aña pasá. Nos ta bayendo den e bon direkshon. Hopi bia nos no tin e pasenshi, nos ke pa tur hende i tur kos wòrdu kambiá den un dia, esei ta difísil pa logr'el, pero nos ta bayendo den e bon direkshon i mi ta kere e ta importante pa nos hasi nos tur mas konsiente di esaki i nos yuda e muchanan ku ta lanta awe di splika nan e importansia di nos medio ambiente. Mi kier a pasa palabra un ratu pa señorita Franchella Laclay. I despues pa señor Gisbert Boekhout. Masha masha danki. Danki Minister de Meza. Bon dia. Mi kier a comparti cu comunidad di Aruba un learning event cu ta bay tuma lugar otro siman. E learning event ta riba e topico di kico ta e balor di medio ambiente di Aruba. Tin un proye e ta un proyecto grandi di un aña y mei, un research project. E ta wòrdu ehekutá huntu ku Vrije Universiteit di Amsterdam i nan tin un departamento ku yama Institute of Environmental Studies. I nan ta unda ami tambe a studia i mi tin sinku aña ta traha den e ramo ki awor akinan i na Aruba mi ta koordiná e proyekto aki. E proyekto ta e dos dianan tin tin dos dia di e learning event e ta tuma lugar otro siman 28 i 29 di april. E ta un workshop e ta bai wòrdu duná dor di Professor Pieter van Beukering ku ta director di e Environmental Institute na Vrije Universiteit i ku ami tambe. Ta invitá na e evento aki ku ta eigenlijk e ta representá un un Diálogo sosial, unda ku diferente parti di komunidat ta wòrdu invitá pa bin papia huntu riba kiko ta e balor di naturalesa di Aruba i kon esaki ta relatá na e ekonomia di Aruba. Esnan invitá ta den komersio, hopi importante ta nos industria di turismo, ata, ahata, ta invitá tambe Banko Sentral di Aruba, Airport Authority, tur esakinan eigenlijk ta gelinkt. Ora ku si nos bai wak kiko e balor di naturalesa ta kon e ta relatá na turismo, esaki ta tin un efekto riba tur e otro pilarnan òf importante den komersio den nos komunidat. Tambe ta invitá di gobièrnu e konseheronan di ministers di tur e ministerionan, ta invitá parlamentario, nos a invitá tambe e departamentonan, departamento di di Directie Natuur en Milieu, dip, y tambe mas cu claro e e NGO's-nan cu ta den den conserva naturalesa di Aruba, manera Aruba Birdlife Conservation, Arikok, y tambe hopi importante academia, Universidad di Aruba. Tambe e proyecto ta traha cu Universidad di Aruba, Universidad di Aruba ta sostene e proyect door di studiantenan cu ta haya chance pa haya training riba environmental economics. E Sí, y otro siman e ora mi mi lo kier encurasha esnan invita pa tei presente pa nos hunto cu tur e stakeholdersnan di Aruba participa den kico kico eigenlijk ta natural capital y Kon nos ta bai, kual ta e ekosistemanan òf e servisionan ku ekosistemanan ta duna nos, kual ta esunnan mas importante pa nos por huntu deliberá riba esaki. Tambe wakiendo ku ta un evolushon di di aña tabata tin un conference Wild Aruba na aña 2008 i despues tambe na aña 2014 Directie Natuur en Milieu a hasi un otro stakeholder engagement i awor na 2016 tambe nos por hasi uno i asina sigui en sigui engrandesé nos nos knowledge i i e kaminda kon nos ta bay manehá nos medio ambiente mas mas mihó na Aruba. Danki. Bon dia tur hende presente. E sigui riba e estudio di tip. E e estudio ta bai generá datos i e datosnan ta wòrdu usá pa maneho entre otro. E e manera ku nos, dus komunidat ta òf paisnan ku ta traha nan nan maneho ta science based òf fact based. I pa hasi esaki pa e e maneho ta mas kon koherent òf mas mas sólido ta bon pa bo usa e instrumento di research. I esaki ta un di e instrumentonan, e tip ta un di e instrumentonan pa generá datos tokante naturalesa kombiná ku ekonomia. Tin diferente otro estudionan tambe ku òf métodonan research ku por wòrdu usá pa sostené e maneho òf pa forma maneho. I manera Franciel a menshoná e stakeholders engagement ta un forma di aserká, puntra, buska e partisipashon di komunidat pa e e maneho ku ta wòrdu formá tin un base mas sólido. Paso e akshonnan ku ta wòrdu tumá, e trabou ku mester wòrdu hasí no ta solamente algu di gobièrnu òf solamente algu di un kompania òf di NGOsnan. Ta ful un komunidat ta perkurá pa e e naturalesa, e medio ambiente ta haya su forma manera e ta y ta balancé. Hunto nos tur ta balancé pa e bira un desaroyo sostenibel y duradero. E y pa sigui riba e dia djawe, awe nos a celebra, nos a celebra Dia di Tera. Dia di Tera ta algo cu a lanta for di NGO's-nan den direccion pa un miho desaroyo di un pais. Y hendenan a para keto pakico of ki balor nos naturalesa tin, ki servicio nos naturalesa ta duna nos y hopi otronan cu ta beneficia nos. Nos ta come tur cuminda ta bin fei naturalesa. Tin cosnan artificial den nan, pero nan ta bin di naturalesa. Nos ta bisti hopi paña ta productonan di naturalesa. Tin partinan cu ta artificial den dje. Nos ta core nos auto, e gasolin, miyones di aña pasa. E tabata parti di naturalesa. Y manera minister a caba di bisa, nos ta bay den e direccion na unda nos ta usa recursonan cu ta mas duradero, cu bo por, cu ta renewable. Y e productonan aki ta parti di nos tera. E solo, cu no cu ta leu fa e tera, pero e rayonan ta bin, e biento, e lama, esun di fout subsuelo, tur esakinanan ta yuda nos komunidat, e hendenan, pa lokual nos ta traha kuné, loke nos ta anda kuné òf loke nos ta studia. I e ta parti di nos bida i e ta improve tambe e kalidat di nos mesun bida, depende kon nos ta us'é. Si nos ta us'é bon, e ta bin na benefisio di nos mes i e generashon despues. Si nos ta mal us'é òf us'é sin koutela òf despresio, e ta bai bin bèk. En no solamente pa nos, pero tambe e generashon ku ta bai bin. Des p'esei, manera Minister a bisa, para keto awe na e dia kon nos ta usa e servisionan ku Mama Tera ta duna nos, i tuma un stap. Hasi algo na bo kas, rònt di bo kas, na bo trabou òf na unda bo ta pa perkurá pa e kalidat di nos naturalesa, e kalidat di nos dushi Aruba por ta mas mihó pa bo mes pero pa otronan tambe. Ku esaki awe Dia di Tera ta un dia pa selebrá, reflehá i tuma akshon. Thank you. Ni pregunta, no?